Бүгүн 10 декабрга Айстоманы ыһы сагалаатыбыт. Аннык Айстоманы хабытай, Айстома пикколо розовая диэн бу уһун уктаахтартан кини хэтте онагуан хантымытыр үрдүктэх, даже метря үрдүгүнэн барган сөп. Үрдүгүн туга бу манна көстөн турар, бу төһө ууннаах буолара. Онно көддөрүрүнэн кини агуон 100 сантиметр ууннаах буолар. Пикколо розовайны ыахпыт иннинэ биһиги бу торфяной таблетка олордор ордук, олиһин торфяной таблетка бытын эрдэттэн билэмниибит. Манна биһиги хайдах кынныбытай аамбастаан кинини үлүннэрээрэбит, маннык кипяток кутабыт. Көрүнөрө бу кипяток. Кәме аллараттын кутуохпутун сөп үдүнэн кутуохпутун. Сөп үдүнэн куттакка кини хайдар ыһыллан хаалаачы, олиин серенен аргаайдык кутабыт. Онналан хаван кебиһэбит, хаван бараммын, маннык туруора түһэбит кининиһэ. Туруора түһэбит, ол туруора түһэн баран онтон кинини үчүгү баайты биһиги бу фитоспорин бар. Раствора холбара 1 литра 1 столовая ложка эдден холбут маточный раствор улан кутабыт. Бу маточный раствор бутуттан улан үрдүгер кутан биһи обеззараживание ырылар утар оҥоробут. Манна кутатлаан биэребит. Кутан биэребит, барытын куттубут. Дебу кэйинттен биһиги сиэмэлэрбитин, Айстома хиэметин билэмниибит. Бу уһун уктаах, уонна буллаҕына бытааннык үүнэр олаата кини тугап схожий сиэмэтэ наһаа кытаанаах, олиһин баана бытааннык хайыр уону таһанан бу Айстома бэйэтэ бастаан корневой систематын ула силистерин бастаан үүннэрэр. Улиһин хайдара дөйбүк курдук олорон хаалаачы бу уһун уктаах Айстома кини 5-6 ый устата рассаадаланар. Олиһин ону расчеттанан мен холбара бу ари эдделаарыбын сиэмбилин май-июньга хибэккилэтээрибин эрдэ олоттум. Олата декабрь ыйка. Атаак ноябрь ыйттан кытта хаалыллар олганамаан биэха хаха сиригер үксүн бу декабрь уонна январь ыйка олордоллар. Онутаанан бу лизанты солата Айстома кыра уктаага эмиэ бар, ол кинини обычно февраль-март ыйка олордоллар, тоҕойата хана кини 3-4 ыйдаах рассаадаланар. Сиэмэбитин көрөргү курдук маннык специальный иһиттээх буолар, капсула иһигер, ол капсула иһигер 5 штука бар буолар. Ону бу көрөргү курдук манна 5 штука ыттар. Мен кинини бу палочканан олордобун, любой тугунан олордуоххутун сөп. Ол болордор бутуга көрөргү курдук катык сиигирден ыллым. Бу 1 штукатан ыллы, онна бу аҕалан олордон кэбистим. Ол инне катык таптайан ылабыт, маннык туохпутун чуть-чуть били уплотнение олата катык тохтатан биэребитсе. Олбара сиэмэбит тимирэн хаалбатын диэн, онна бу сиэмэбитин олордон баран маннык чуть-чуть баттаан биэребит. Сөп дальше бардыбыт, бу курдук барытын олордобут. Бу олордон бүтэн бараммыт. Бу сиэметэ Айстома көне үдүгөр буола кинини биһи тугунан да бүрүйбэппит, онон курдук өйдөөн кэбиэхтээххит. Бу булаана сиэмэлэрэ эддэттэн обработкаламмыттар. Бу обработканы кинилэр тугунан хойуу били сиэмэтэн хаабытаххай ону ары улаатыннаран, уонна бу ыарылары утары, туохтары утары бу үчүгэй баатык специальный препараттарынан бу бүтүнүө оболочка бу тоҥоран кэбиспиттэр, бу мантыката уулан түһүөхтэх. Бу уулан түстээне сиэмэтэ хааллар. Олиһин ол уулларыгар биһиги бу бир өттүнэн H-101 бу регулятор роста ылабыт. Бу регулятор роста 1 литрага 1 хапла или 1-2 хапла булуктах.
Мен булана бу почти туха бу бир хапланы көттүм, уже бу куйдум. Онна бу манан бу кине арый хылас, теплый хос болохтах, хепте хүбебе 30 градус сыластах. Я бу маны бу семевин уллар дылы унан ыстырабы. Семете уллухтах. Хаянда болух эвисинче хайканабы. Онта хатан кини уллуатах буллаана чуть-чуть тугунан бутарытан беребин. Зубочисткабына. Очоғына бу кини абулочкатын адьатан бердахпитине, кини бу семетин таққағына түрген. Атак бу элстома семете хеттеттен 12 хонукка дылы таққықтақ. Хетте 12 хонук устата. Нерен береберкеле хайнere бу чүйді куллалик эбит. Өйшестаран беребит. Эбэхәт инле туақпыт сыла соғыс болуқтақ. Бу уллан эрер. Көрінері бу уже уллан эрер бейте. Қаянда уллуқтақ. Хепте уллары орту көчоғына кені түргенник таққағаны еріп көміліғер. Бу кәйінттен бігі кеніне аргайды сабан кебіғебет. Онна сыла сиргі хүрбе 5, сүрбе 6, сүрбе 7 градуска уғыран кебіғебет. Бака аттан 2 күн қараңа күнге онтон кенники кемнерге бігі кені лампаныға тұруруқтақпыд. Қаянда білетенер ордук олиғын бұллағына бұйын бұлманық туқа білетен сөрген кебіғебет. Қая кеғі барытын өйдігі жер болыппад, онан қаянда қандадағыны әйі білетен яқтақыд. Бұ маннық әустоманы олардығыны бір нематын көттірдім.